Dhau li no peb cov niam, cov niam ntshaw tej txiv txoj kev hlub yog xav kom peb cov txiv hlub yus, hlub yus tus poj niam. Nco ntsoov, yus twb ntshai tsam luag yuav luag tsis hlub yus thiaj yuav. Amees. Kuv ntseeg tias nej yuav nej tus poj niam nej tsis lam yuav na. Tej laus hais tias tos lwm lub hli tso lossis lwm xyoo tso me tub, xyoo no wb koj tus muam yuav qhuav mus yuav txiv lwm xyoo tso no, tsis khem li. Yog lwm xyoo lawv yuav lawm na. Kuv ntshai tsam lawv yuav lawm ntag. Qhov yus ntshai li no yus ua zaj ua ntxeev tej laus mas twb tsis muaj nyiaj li mus txais nuj txais nqi los pab yus mas yog qhov twg? Yus ntshai tsam lwm tus yuav xwb. Lwm tus yuav lawm es tsam lawv tsis hlub ces kuv yuav kuv thiaj hlub. Qhov phuaj qhov no. Ces hnub no yus yuav tau nws los yuav tsum hlub os. Hlub yus tus poj niam. Zoo li ib lub tsheb, koj txhob mus saib tsheb ces yeej tsis yuav thiab mas koj mus saib rau twg ces lub ntawd tseem pheej tsis nyob ntev ntag, yuav yuav ntag. Mas peb ua neej nyob nws zoo li ntawd mog, peb yuav tsum mloog lus, txoj kev hlub yog mloog lus. Kev hlub yog ib qho tseem ceeb dua ntais rau peb sawv daws. Dhau li no kuv rov qab hais txog qhov puas tab. Kuv hais meej meej rau peb na. Never, never txhob pub yus lub neej rau leej twg tuaj ntuas yus ib zaug kiag na. Amees. Pub luag hais na, yus yuav tau lawm yus yuav tsum txawj sib hlub. Hmo no peb tsis yog ntuas nej os, kuv tham xwb os, tsis tau kam ntuas os. Peb lub neej txhob pub leej twg ntuas yus vim tsis txawj sib hlub. Ok, qhov kuv hais tias txhob pub mas zoo no na, nej mloog os. Thiab koj puas nyiam, koj nyiam ces yuav kiag, koj tsis nyiam los ok li no na. Yus txhob pub luag ntuas yus mas zoo li no na. Lawv tuaj ntuas neb ib zaug tag lawm ces lawv coj neb mus hais tag ib tiam neej. Ok, lawv mus hais tsawg rooj plaub lawv coj neb mus piv kiag ntag. Lawv mus txog khub niam txiv twg muaj teeb meem lawv hais kiag tias thaum ub neb tsum na, txhob ua li tshaj lus nkawd na. Lawv hais li ntawd os. Ces cov ntawd tias es tshaj lus nkawd nws ua cas thiab na hlob? Ob hnub ib tsis muaj kuv tus no mus ces nkawd ces lub neej ces nrauj kiag. Kuv mus txog tshaj lus twb tshuav muab nws niam ntxawm ntaus tus nyab ntaus tab sis kuv mus kho tau nkawd thiaj txawj sib hlub, neb tsis yeem ua li nkawd ua na. Lawv coj kuv mus hais os. Amees. Koj txog qhov twg luag muab yus hais txog qhov ntawd li na, tus yawm ntawd tsis tuag mas nws yeej hais yus tag nws lub neej li na. Nws mus tu tsawg rooj plaub nws hais yus txog qhov ntawd tag nrho li na. Qhov kuv hais nej tias never txhob pub leej twg tuaj ntuas yus lub neej kiag li na. Ok, txhob pub leej twg tuaj ntuas yus lub neej kiag tias neb tsis txawj sib hlub mus voos hu kwv hu tij hu neej hu tsav tuaj muab yus ntuas tag. Nej nco ntsoov luag ntuas nej tag luag tsis npog nej ib zaug li na. Txiv neej Hmoob tu ib rooj plaub tag mas muaj muab plhus na. Nws mus txog qhov twg nws yeej khav rooj plaub nws tau hais ib zaug yeej ntawd xwb li na. Nws mus tu tsawg rooj plaub sib nrauj nws muab koj coj mus piv rau ntawd thiaj vawj li na. Ceev faj, txhob pub yus lub neej rau leej twg tuaj ntuas yus kiag, yus ntuas yus xwb. Yus kho yus tus kheej ntag, saib seb yus yog leej twg. Yuav txwm txiaj yog kuv, tsis yog koj ntuas kuv. Yuav txwm txiaj yog kuv tus poj niam, tsis yog kuv ntuas koj. Wb ua neej laus plaub tsib caug xyoo li no yuav tsum to taub lawm. Nyob tsis pub neeg ntuas, tuag tsis pub neeg taw ntag. Txawj sib hlub, sib pab tiag tiag ntag. Luag tej tom tej yuav zoo li cas it's ok lawv lub, tab wb yuav sib hlub kom txog hnub kawg. Amees. Tsis pub leej twg ntuas yus lub neej li na cov niam tsev txiv tsev na, peb cov laus niam txiv, peb cov niam cov txiv laus peb qhuas lawv tab sis peb cov tseem hluas careful. Txhob pub leej twg tuaj ntuas yus, lawv ntuas yus tag yus lub moo nrov thas thi ntawd li na. Yus mus lawv coj yus mus hais txog qhov twg los hais tag nrho, yus twb tuag lawm na, yus txaj muag yus twb tuag lawm los thaum twg niag ntawd tsis tau tuag, niag ntawd mus txog qhov twg nws tseem hais niag tuag uas thaum ub yus tib si na. Txhob ua li tshaj lug nkawd na, thaum ub nkawd lub neej zoo li no li no, kuv tus no mus ntuas thiaj tau xwb. Tshaj lug twg na? Tus uas tuag tsaib no na. Twb tuag tsaib no lawm los tseem hais na. Ceev faj os cov ntseeg, cov niam tsev, cov txiv tsev, cov kwv tij neej tsa. Be careful yus lub neej. Tsis pub leej twg ntuas li, lub neej txawm yuav zoo thiab tsis zoo yus ob niam txiv los zaum kiag tham ntag. Every day yuav tsum muaj meeting ntag. Niam mus ua hauj lwm hnub, txiv mus ua hauj lwm los txog tsaus ntuj yuav pw yuav tsum to taub taub yus qhov yuav pw ntawd na, tsis txhob lam tias kuv tsaug tsaug zog kuv sab dhau kuv pw, kuv yuav tsum to taub na. Koj tshuav ib txoj hauj lwm ua ntej koj tsaug zog, yuav tsum understand qhov no xwb li. Hu yus tus poj niam los hu tus txiv los tham hnub no wb nyob li cas, wb muaj ib qho meeting hnub no yog kuv tau ua tej yam rau koj tu siab, please zam txim rau kuv na, kuv yeej hlub koj. Tham yus lub neej, kho yus lub neej, txhob cia luag tej kho kuv, kho koj, koj kho kuv, wb sib kho na, kom wb ua lub neej txog hnub kawg. Kom txawj ua lub neej, txawj sib hlub, txawj mus txog hnub kawg.